Yo maté a mi hermano la noche que le confesé que amaba a un hombre. No con un cuchillo, sino con palabras que se clavaron como espinas en su fe católica, en su orgullo de macho gallego. Y en ese instante, bajo la lluvia torrencial de Vigo, supe que el verdadero asesino era el silencio que habíamos cargado toda la vida. Pensé que una caminata inocente en la sierra nos uniría de nuevo, como cuando éramos niños robando manzanas en los huertos de Redondela. Pero Tomás, mi Tomás, el que juró protegerme hasta la muerte, me miró como si yo fuera un extraño, un pecado andante. Rubén, ¿qué coño has hecho?, susurró. Y su voz rompió algo en mí que no sabía que aún latía. Pensé que el mundo se acababa esa tarde en el bar de la Rúa do Progreso, con el olor a pulpo a feira quemándose en el aire húmedo de Vigo. Tomás estaba allí, encorvado sobre una caña de cerveza, sus manos callosas de mecánico apretando el vaso como si quisiera romperlo. Yo acababa de llegar del taller, oliendo a aceite y a sudor, con el corazón latiendo como un tambor en las fiestas del Corpus. Solo caminaremos, Rubén, me había dicho por teléfono esa mañana, su voz ronca filtrándose a través del ruido de la calle. Como antes. Para aclarar la cabeza. Sonaba tan normal, tan como el Tomás de siempre, que ignoré el temblor en su tono. Ese hilo suelto que siempre me advertía de las tormentas. Yo era Rubén. 28 años. El hijo mediano de una familia que olía a salitre y a promesas rotas. Vigo nos había criado a los 3 hermanos en sus calles empinadas, donde el mar choca contra los muelles como un amante furioso. Mi padre, un pescador que se ahogó en una tormenta del 98. Nos dejó con deudas y una madre que rezaba el rosario como si Dios le debiera explicaciones. Tomás, el mayor, se convirtió en el pilar, mecánico en el puerto. Casado con Laura desde los 22. 2 niños que lo llamaban papá héroe. Y yo. Yo era el que arreglaba barcos por las noches. El que bebía solo en bares de mala muerte. El que escondía fotos en el cajón de su mesita de noche. Fotos de hombres que no eran él, pero que me recordaban por qué mi cuerpo ardía en silencio. Nuestra relación era de esas que se forjan en el fuego de la infancia. Él me defendía de los matones en el colegio. Yo le cubría las espaldas cuando robaba cigarrillos del estanco del tío. Pero desde que cumplí 20, algo cambió. Empecé a notar cómo su mirada se demoraba en mi cuello cuando me quitaba la camiseta después de un partido de fútbol en las playas de Samil. No era nada, me decía. Solo hermanos. Pero en las noches de insomnio, con el rumor de las olas filtrándose por la ventana, me preguntaba si él sentía lo mismo, ese tirón invisible. Esa hambre que no se sacia con mujeres ni con cerveza. Esa tarde en el bar. El sol se filtraba a través de las persianas sucias, pintando rayas doradas en su rostro anguloso. Tenía las ojeras profundas, como surcos en la tierra gallega después de la lluvia. Rubén. Necesito hablar, dijo, sin preámbulos, dejando la caña a medio beber. Su voz era un trueno lejano. El tipo que avisa de la galerna antes de que azote la costa. Yo me senté frente a él, el taburete crujiendo bajo mi peso, y pedí un vino tinto. De esos que queman la garganta como un secreto mal guardado. Hablamos de tonterías al principio, del precio del atún que subía como la marea. De cómo Laura quería mudarse a Ourense para que los niños tuvieran un jardín de verdad. Pero sus ojos evitaban los míos.
fijos en el mantel de hule con manchas de vino viejo. Hay algo que me come por dentro, murmuró finalmente. Y sentí un nudo en el estómago. Como cuando el mar se revuelve antes de la tormenta. Pensé en contarle todo entonces, sobre Javier. El compañero de taller con ojos verdes y manos que me rozaban por accidente al pasar las herramientas. Sobre las noches en que me escapaba a los baños del náutico. Buscando un roce que me hiciera sentir vivo. Pero no. En cambio, asentí. Sorbiendo el vino como si pudiera ahogar mis propios demonios. ¿Qué pasa? Tommy, Pregunté. Usando el apodo de la infancia. Ese que solo yo le decía. Él levantó la vista. Y por un segundo. Vi al niño que me cargaba a hombros por las rías. Riendo bajo el sol de agosto. Es Laura. ¿Y los niños? ¿y? ¿Yo? Su voz se quebró. Y el bar pareció encogerse. El murmullo de los parroquianos convirtiéndose en un zumbido lejano. No era sobre mí. O al menos. Eso creí. Salimos al atardecer. El cielo teñido de naranjas y púrpuras sobre el monte de Ocastro. Vigo se extendía a nuestros pies como una amante desordenada, chimeneas humeantes de la factoría Citroën. Barcos nodrizas balanceándose en la ría. Y el olor a algas podridas mezclándose con el humo de las chimeneas. Caminamos en silencio por la avenida del mar. Nuestras botas resonando en el pavimento húmedo. ¿Mañana? ¿La sierra? Dijo él de repente. Deteniéndose frente a un puesto de castañas asadas. Solo nosotros. Como en los viejos tiempos. Para pensar. Acepté sin dudar. La sierra de Galiñeiro nos llamaba. Con sus senderos empedrados y vistas al Atlántico que te hacen sentir pequeño. Insignificante. Pensé que sería catarsis, aire puro para limpiar el alma. Risas compartidas para sellar las grietas. No imaginaba que sería el escenario de mi ruina. Aquella noche. Solo en mi piso de la Guixar. Con el techo goteando por la lluvia eterna. Saqué las fotos del cajón. Javier sonreía en una. Con la camiseta pegada al cuerpo por el sudor del verano. Mi dedo trazó su mandíbula. Y el deseo me golpeó como una ola. ¿Mañana? Me dije. Le contaré a Tomás. Él entenderá. Dormí con esa promesa. Ignorando el aullido del viento contra las ventanas. Como un lobo hambriento. Al amanecer. El cielo estaba claro. Un milagro en Vigo. Preparé la mochila, agua. Bocadillos de empanada. Una manta para el descanso. Tomás llegó en su furgoneta destartalada. Oliendo a café y a tabaco. Subí. Y arrancamos hacia Cangas. El ferry cruzando la ría como un puente hacia lo desconocido. En el camino. Hablamos de fútbol, el Celta contra el Madrid. Siempre el mismo ritual. Pero debajo. Latía algo más. Sus manos en el volante. Nudosas y fuertes. Me recordaban por qué lo amaba. No como a un hermano. Como a un hombre. Llegamos a la base del sendero a las 10. El sol calentando las rocas musgosas. Solo caminaremos. Repitió él. Ajustándose la gorra de los Boston Celtics. Su favorita. Sonreí. Sintiendo el peso de la mochila como una armadura.
Empezamos el ascenso. El camino serpenteando entre eucaliptos que crujían con el viento. El aire era fresco, cargado de pino y tierra húmeda. Por un momento. Fuimos libres, niños de nuevo. Saltando charcos. Contando chistes sucios sobre el cura de la parroquia. Pero a medida que subíamos, el silencio regresó. Tomás se adelantaba. Sus hombros tensos bajo la camiseta. Yo lo seguía. El corazón acelerado no solo por la pendiente. ¿Qué te pasa? ¿De verdad? Pregunté en una curva. Jadeando. Él se detuvo. Apoyado en un tronco. El sudor perlando su frente. Rubén. ¿Alguna vez has sentido que tu vida no es tuya? ¿Que estás viviendo la de otro? Sus palabras me helaron. Asentí. Pensando en mis noches solitarias. En los hombres que tocaba en la oscuridad y olvidaba al amanecer. Todos los días. Confesé. Y por primera vez. Vi un destello en sus ojos. No de juicio. De reconocimiento. Continuamos. El sol subiendo como nuestra tensión. Hablamos de madre. De cómo su artritis la tenía postrada. Rezando por almas que no salvaba. De padre. De las cartas que nunca envió desde el mar. Pero no de nosotros. No aún. Al mediodía. Paramos en un claro con vistas a la ría, Vigo abajo. Un tapiz de azules y grises. Sacamos la empanada. El viento llevando el aroma salado. Tomás comía en silencio. Sus ojos fijos en el horizonte. ¿Recuerdas cuando nos perdimos aquí de críos? Dijo de pronto. Tú llorando. Yo prometiendo que te sacaría. Reí. Pero el recuerdo dolía, y yo. Aterrorizado, él. Mi salvador. Siempre él. Esta vez no nos perderemos. Respondí. Y él me miró. Largo rato. En esa mirada. Vi el abismo. El deseo reprimido. El amor torcido por la sangre. Pero seguí comiendo. Ignorando el pulso en mis venas. La tarde avanzaba. El sol tiñendo las cumbres de oro. Subimos más. El sendero angostándose. Las rocas resbaladizas por la niebla que empezaba a subir. Casi arriba. Gritó Tomás por encima del viento. Yo lo seguí. El pecho ardiendo. Y entonces. En un recodo. El camino se bifurcó. Él tomó el de la izquierda, yo. Distraído. El de la derecha. Grité su nombre. Pero el eco se lo tragó la sierra. Me detuve. El pánico subiendo como bilis. Tomás. Nada. Solo el viento. Y el peso de lo no dicho aplastándome. El pánico me golpeó como una ráfaga de viento atlántico. Fría y traicionera. Me quedé allí. En esa bifurcación maldita. Con la mochila hundiéndome los hombros y el corazón martilleando contra las costillas. La sierra de Galiñeiro. Que siempre me había parecido un refugio. Se convertía en una trampa, árboles retorcidos como dedos acusadores. Rocas que parecían ojos vigilantes. Tomás. Grité de nuevo. La voz rompiéndose en el aire húmedo. Silencio. Solo el graznido de un cuervo lejano.
Como una burla del destino. Retrocedí, pisando hojas secas que crujían bajo mis botas como huesos frágiles. El sendero que había tomado se estrechaba, flanqueado por zarzas que arañaban mis pantalones. Maldije en gallego. Un carallo que escapó de mis labios como un rezo profano. ¿Cómo nos habíamos separado? Solo unos pasos. Un segundo de distracción mientras yo pensaba en su mirada de esa mañana. En cómo sus dedos rozaron los míos al pasarme la botella de agua. Estúpido. Siempre estúpidamente distraído por él. Caminé de vuelta. El sol ahora oculto tras nubes grises que rodaban desde el mar. La niebla subía, envolviendo todo en un velo blanco que borraba los contornos. Mi teléfono no tenía señal. Por supuesto, en la sierra. Vigo parecía un mundo lejano. Un sueño borroso. Sudaba pese al frío. El olor a tierra mojada mezclándose con mi propio miedo. Pensé en gritar más. Pero el eco me devolvía mi propia voz. Amplificada y solitaria. Como un lobo aullando en la noche. Finalmente, volví a la bifurcación. No había rastro de él. El camino de la izquierda serpenteaba uphill, prometiendo vistas pero también más aislamiento. Tomé aire. Profundo. Llenándome los pulmones de ese aire puro que ahora sabía a hierro. Tiene que estar arriba. Me dije, aferrándome a la lógica como a un salvavidas. Tomás era el fuerte. El que siempre encontraba el camino. Yo era el que se perdía. El que necesitaba ser rescatado. Subí. El terreno volviéndose más traicionero, raíces expuestas como venas. Pendientes que resbalaban bajo las suelas gastadas. Cada paso era un esfuerzo. Los músculos ardiendo. La mente girando en espirales. ¿Y si se había caído? ¿Y si un animal? No. Ridículo. Pero el miedo alimentaba visiones, su cuerpo inerte en un barranco. Sangre manchando las rocas. Sacudí la cabeza, maldiciéndome por melancólico. Encuéntralo, Rubén. y luego dile todo. Porque eso era lo que planeaba. ¿No? En la cima. Con el viento despeinando nuestras almas. Le confesaría. Tomás. Te amo. No como hermanos. Como un hombre ama a otro. Las palabras se repetían en mi cabeza. Ensayadas 1000 veces en la ducha. En la cama. En el taller mientras lijaba metal. Imaginaba su reacción, sorpresa. Luego comprensión. Luego. ¿Un beso? ¿O un puñetazo? En mis sueños. Siempre era el primero. La niebla se espesó, reduciendo el mundo a unos metros. Me detuve para beber agua. Las manos temblando. El agua estaba tibia. Insípida. Miré alrededor, nada. Solo bruma y el susurro de las hojas. El pánico mutó en algo peor, resignación. Me senté en una roca. La mochila a mis pies. Y saqué un cigarrillo del bolsillo. Encendí. Inhalando profundo. El humo mezclándose con la niebla como un velo adicional. Fumando. Recordé la primera vez que supe que era diferente. Tenía 16. En la playa de Rodas. Islas Cíes. Con la familia en un viaje que padre había planeado antes de irse. Tomás.
19. Chapoteando en las olas. Su cuerpo bronceado cortando el agua como un delfín. Yo lo observaba desde la arena. El corazón acelerado. Una erección traicionera que escondí bajo la toalla. Esa noche. En la tienda. Su respiración rítmica a centímetros me mantuvo despierto. Sudando en la oscuridad. Al día siguiente. Vi a un chico besando a otro detrás de las dunas. Y algo se rompió en mí. No era envidia. Era anhelo. Desde entonces. Lo reprimí. Mujeres en bares. Besos torpes que no encendían nada. Trabajo duro para olvidar. Y Tomás. Siempre Tomás, casándose. Teniendo hijos. Viviendo la vida que yo fingía envidiar. Pero en secreto. Lo seguía en redes. Devorando fotos de su sonrisa. Imaginando mis labios en lugar de los de Laura. El cigarrillo se consumió. Quemándome los dedos. Me levanté. Aplastándolo bajo la bota. Tenía que moverme. Elegí dirección al azar. ¿El de la izquierda? Rezando a un Dios que nunca creí del todo. El sendero descendía ahora. Lo que me alarmó. ¿Hacia dónde? La bruma ocultaba todo. Pero oí un rumor, agua. Un arroyo. Quizás. Me guié por él. Resbalando en la pendiente. Las ramas azotándome la cara como latigazos. Entonces. Un sonido, un crujido. Como pasos. Tomás. Grité. La voz ronca. Silencio. Luego. Otro crujido. Más cerca. Mi pulso se disparó. ¿Animal? ¿Él? Avancé. El corazón en la garganta. Hasta que la niebla se abrió un poco y lo vi, su silueta. Encorvada contra un árbol. La mochila tirada a sus pies. Joder. Rubén. Exclamó al verme. Incorporándose. Su rostro estaba pálido. Surcado de sudor y tierra. Me abalancé. Abrazándolo sin pensar. El alivio inundándome como una ola. Él se tensó al principio. Luego me devolvió el abrazo. ¿Fuerte? Sus manos en mi espalda como anclas. Pensé que te había perdido. Murmuró en mi pelo. Su aliento cálido contra mi cuello. Permanecimos así un minuto. 2. El mundo reducido a nuestros cuerpos. Sentí su corazón latiendo contra el mío. Errático. Vivo. Cuando nos separamos. Sus ojos estaban rojos. Como si hubiera llorado. Me desvié. Dijo. Evitando mi mirada. La niebla. Todo se jodió. Recolectamos las mochilas en silencio. El arroyo gorgoteando a nuestros pies como un secreto compartido. Sigamos. Propuse. Y él asintió. Pero el abrazo había cambiado algo, el aire entre nosotros cargado. Eléctrico. Como antes de una tormenta. Caminamos paralelo al agua. El sendero más claro ahora. La niebla disipándose con el sol poniente. Hablamos poco, del frío. De la empanada que se había enfriado. Pero debajo. Bullía. Yo quería preguntar qué lo atormentaba. Pero el miedo me ataba la lengua.
¿Y si su confesión era peor que la mía? ¿Una aventura con una vecina? ¿Deudas que nos hundirían a todos? Llegamos a un claro al atardecer. Un saliente rocoso con vistas al mar teñido de rojo. El sol se hundía detrás de las islas, pintando el cielo en fuegos. Descansemos aquí, dijo Tomás, extendiendo la manta. Nos sentamos, hombro con hombro, compartiendo el último trago de agua. El silencio era cómodo al principio, roto solo por las olas lejanas. Rubén, empezó él. La voz baja, como si temiera que la sierra lo oyera. Hay algo que debo decirte. Algo que me está matando. Mi estómago se contrajo. Asentí. Fijo en el horizonte. El corazón un tambor de guerra. Habló despacio. Las palabras saliendo como piedras de un río seco. De cómo su matrimonio se desmoronaba, Laura distante. Noches en el sofá viendo la tele sin tocarse. De los niños, que lo miraban como a un extraño. Y yo. Yo no sé quién soy. Confesó. La voz quebrándose. Siento cosas que no debería. Con hombres. Contigo. El mundo se detuvo. Su mano rozó la mía. Tentativa. Y el fuego que había reprimido toda la vida estalló. Lo miré. Sus ojos suplicantes. Y supe que era el momento. Tomás. Yo también. Susurré. Te amo. Siempre lo he hecho. Nos besamos entonces. Bajo el cielo galego en llamas. Sus labios salados y urgentes contra los míos. Fue como ahogarse en la ría, terror y éxtasis. El cuerpo respondiendo con una hambre primitiva. Sus manos en mi cintura. Tirando de mí. El roce de su barba contra mi piel. Por un instante. Fuimos libres. Dos hombres perdidos en la sierra. Reclamando lo que la sociedad nos negaba. Pero el beso terminó. Y la realidad regresó como una galerna. Él se apartó. Jadeando. El rostro contorsionado por el horror. Dios. Rubén. ¿Qué hemos hecho? Su voz era un lamento. Y en sus ojos vi el abismo, vergüenza. Miedo. El peso de la sangre compartida. Intenté alcanzarlo. Pero se levantó. Tambaleante. Esto no puede ser. Somos hermanos. Joder. La palabra hermanos cayó como un yunque. Aplastando el fuego. Me quedé allí. En la manta. El sabor de él en los labios. Mientras él recogía la mochila y huía sendero abajo. Engullido por la penumbra. La noche cayó rápida. El frío calando huesos. Me acurruqué en la manta. Las lágrimas quemando mis mejillas. No era solo rechazo. Era la confirmación de mi ruina, amaba al hombre que nunca podría tener. Atado por lazos más fuertes que el deseo. Y en esa oscuridad. Solo con las estrellas indiferentes. Supe que la confesión nos había perdido a los dos. La noche en la sierra fue un purgatorio lento. El frío infiltrándose en mis huesos como un veneno. Me envolví en la manta. El cuerpo aún temblando por el beso. Por el sabor de Tomás en mi lengua, salado. Prohibido. Eterno. Las estrellas salpicaban el cielo negro sobre Galiñeiro.
Indiferentes testigos de mi desmoronamiento. Intenté dormir. Pero el sueño huía. Perseguido por visiones, su rostro contraído en horror. Sus manos apartándome como si yo fuera una quemadura. Hermanos. Había dicho. Esa palabra se repetía en mi cabeza. Un mantra cruel que me recordaba el incesto invisible de nuestro amor. El viento aullaba entre los eucaliptos, llevando ecos del mar, olas rompiendo contra las rocas de Cangas. Barcos silbando en la ría. Pensé en bajar. En seguirlo a ciegas por el sendero. Pero el miedo me paralizaba. ¿Qué le diría? Perdóname por amarte. O peor. Suplicar por otro beso. ¿Otro momento de locura? No. Me quedé allí. Contando respiraciones. El corazón un puño apretado en el pecho. Al amanecer. El sol asomó tímido, tiñendo la niebla de rosa pálido. Me levanté. Entumecido. La boca pastosa por la sed. La mochila parecía más pesada. Cargada no solo de agua y pan, sino de secretos rotos. Bajé el sendero con cuidado. Las rocas aún húmedas. Cada paso un recordatorio de la pendiente que nos había separado. La sierra despertaba, pájaros piando. Un ciervo cruzando fugaz. Pero yo no veía belleza. Solo ruinas. Llegué al claro donde nos habíamos besado. El saliente ahora bañado en luz cruda que exponía todo, la manta arrugada. Huellas en la tierra. Me arrodillé. Tocando el suelo donde él había estado. Como si pudiera absorber su esencia. Lágrimas frescas brotaron. Calientes contra el frío matutino. ¿Cómo habíamos llegado aquí? Dos hombres criados en la misma casa. Compartiendo camas en inviernos duros. Baños en veranos calurosos. El roce inocente de la infancia había mutado en esto, un deseo que nos devoraba. Continué descendiendo. El camino ensanchándose. La niebla disipándose para revelar vistas de Vigo abajo, la ciudad despertando. Humo de chimeneas ascendiendo como oraciones fallidas. Mi mente divagaba. Reconstruyendo nuestra vida. Tomás. Siempre el protector, cubriéndome cuando madre me pilló con un chico en el sótano a los 18. Mintiendo que era solo un amigo. No le digas nada. Rubén. Esto pasa. Me había dicho entonces. Su mano en mi hombro firme pero temblorosa. ¿Lo sabía? ¿Había visto en mí el espejo de su propio abismo? Llegué a la furgoneta al mediodía. El sol alto y cruel. Estaba allí. Con las llaves en la cerradura. Pero él no. El capó caliente al tacto. Como si acabara de apagarla. Tomás. Llamé. La voz ecoando en el parking improvisado. Nada. Pánico renovado, ¿se había ido a pie? O peor. Había bajado solo. ¿Herido en cuerpo o alma? Me senté en el guardabarros. Fumando el último cigarrillo. El humo elevándose en espirales perezosas. Recordé la boda de él. Hace 6 años, yo de padrino. Sonriendo mientras él besaba a Laura en la iglesia de Santa María. Esa noche. Borracho en la fiesta. Me escapé al baño y lloré. El smoking arrugado. Jurándome olvidar. Pero no se olvida lo que está en la sangre. Un ruido, pasos en la gravilla. Levanté la vista. Y allí estaba. Bajando del bosque lateral. Con ramas en el pelo y el rostro demacrado.
Rubén. Dijo, deteniéndose a metros. Como si yo fuera un precipicio. Sus ojos, inyectados en sangre, evitaban los míos. ¿Dónde coño estabas? Pregunté. Levantándome. La rabia brotando como savia. Él se acercó despacio. Las manos en los bolsillos. Caminando. Pensando. Su voz era un hilo. Frágil. Olía a tierra y a él mismo. Ese aroma almizclado que me volvía loco. Subimos a la furgoneta en silencio. El motor rugiendo a vida como una bestia herida. El ferry nos esperaba en el muelle de Cangas. El mar picado bajo el viento. Durante la travesía. Nos sentamos en la cubierta. Separados por un banco. Mirando la ría que nos separaba y unía. Barcos pesqueros surcaban el agua. Redes tendidas como telarañas. No podemos hablar de esto. Murmuró él finalmente. Sin mirarme. Es pecado. Somos familia. La palabra pecado me golpeó como un latigazo. ¿Pecado? ¿Amarnos es pecado? Repliqué. La voz alzándose sobre el rumor de las olas. Gente nos miró. Pero no me importó. Tomás. Lo que sentimos. No es elección. Es lo que somos. Él se giró. El rostro contorsionado. Somos hermanos. Rubén. Madre nos crió bajo el mismo techo. Dios nos ve. Su fe católica. Esa armadura oxidada. Se erguía entre nosotros. Recordé las misas dominicales. El cura predicando contra los vicios de Sodoma. Y como Tomás asentía. Mientras yo me hundía en el banco. Invisible. Atracamos en Vigo. La ciudad envolviéndonos en su bullicio, claxones. Olor a pescado fresco en el mercado. Condujo en silencio hasta mi piso en la Guixar. El motor vibrando como nuestro pulso desbocado. Aparcó. Pero no apagó. Vete. Dijo. Las manos blancas en el volante. Olvida lo de ayer. Bajé. La puerta cerrándose con un chasquido final. Subí las escaleras. Cada peldaño un peso más. Y entré en el piso vacío. Me derrumbé en la cama. El techo girando. Llamé al trabajo. Fingí gripe. Pasé la tarde en la oscuridad. El teléfono en silencio. Ni un mensaje. Ni una llamada. La noche trajo lluvia. El golpeteo contra las ventanas como dedos insistentes. Salí al balcón. Fumando bajo el aguacero. El agua calando mi camiseta. Abajo. La rúa del progreso bullía, parejas bajo paraguas. Risas ahogadas por el viento. Me sentí ajeno. Un fantasma en mi propia vida. ¿Cuánto tiempo más podía fingir? ¿Cuántas noches más besando sombras en baños públicos? ¿Soñando con él? Al día siguiente. El taller me reclamó. Fui. Las manos manchadas de grasa. El ruido de las máquinas ahogando mis pensamientos. Javier me rozó el brazo al pasar. Su sonrisa coqueta. Mal aspecto. Rubén. Noche dura. Asentí. Pero su toque me dejó indiferente. Solo quería a Tomás.
Los días se volvieron semanas. Un limbo gris. Veía a madre los domingos. En su piso de la Colla. Sirviéndome caldo gallego con manos temblorosas. Tu hermano está raro. Me dijo una vez. Removiendo la olla. Trabaja demasiado. ¿Y Laura? Llora por las noches. Asentí. Tragando el nudo en la garganta. No dije nada. El secreto nos pudría a todos. Tomás me evitaba, llamadas perdidas. Excusas por mensaje. Ocupado con los niños. Pero en el bar del puerto. Lo vi una noche. Solo. Bebiendo cañas hasta tambalearse. Me acerqué. El corazón en la mano. Hablemos. Supliqué. Él levantó la vista. ¿Ebrio? Los ojos vidriosos. No hay nada que decir. Fue un error. Sus palabras me cortaron. Pero me senté. Hablamos en círculos, de la infancia. De padre. De cómo la vida nos había traicionado. Te echo de menos. Confesé. La voz baja. Él me miró. Un destello de anhelo. Pero lo apagó con otra caña. Yo también. Hermanito. Pero no así. Salí al frío. La lluvia lavando mis lágrimas. En casa. Busqué consuelo en apps. En perfiles anónimos que prometían olvido. Conocí a un tipo en el náutico, moreno. Manos hábiles. Nos besamos en el baño. Su cuerpo presionando el mío contra la pared. Pero en su aliento. Busqué el de Tomás. No era lo mismo. Nunca lo sería. La densa se acumulaba, turnos dobles en el taller. Noches en vela. El cuerpo gritando por liberación. Soñaba con la sierra, el beso eterno. Su rechazo un eco. Despertaba sudado. La sábana pegada a la piel. El deseo un fuego inextinguible. Una mañana. Madre llamó. Tomás y Laura se separan. Dijo. La voz quebrada. No es feliz. El mundo se inclinó. Corrí al piso de ellos en Teis. La furgoneta rugiendo por las cuestas. Lo encontré en la cocina. Rodeado de cajas. Los niños con la abuela. ¿Qué has hecho? Pregunté. Cerrando la puerta. Él se giró. Demacrado. Barba de días. La verdad. Rubén. Le conté todo. Su confesión me heló. ¿Todo? ¿Sobre nosotros? Asintió. Las lágrimas surcando su rostro. No aguanto más la mentira. Pero tú. Tú eres el precio. Me acerqué. Queriendo abrazarlo. Pero él retrocedió. Ve. Por favor. Antes de que nos destruyamos. Salí. El pasillo girando. Afuera. Vigo llovía. El agua mezclándose con mis sollozos. La Vica CH no era el beso. Era esto, el silencio que nos separaba más que la sierra. Los días siguientes fueron un borrón de rutina rota. Como un barco a la deriva en la ría durante la galerna. Me arrastraba al taller.
las manos temblando sobre las herramientas. El ruido de las prensas ahogando el eco de sus palabras, tú eres el precio. Javier notó algo. Su mano en mi hombro más insistente. Háblame. Rubén. No eres tú. Lo aparté. Gruñendo excusas sobre resaca. Pero la verdad era peor, resaca de un amor imposible. De una confesión que nos había exiliado mutuamente. Madre me convocó a casa esa semana. Su piso en la colla oliendo a potaje y a incienso quemado. Estaba sentada en la mecedora. El rosario entre dedos nudosos. El rostro surcado como la costa gallega. Siéntate. Hijo, dijo. Sin preámbulos. Obedecí. El sofá hundiéndome como culpa. Tu hermano. Está destruido. Laura se va con los niños a casa de su madre en Pontevedra. Dice que él tiene un secreto que lo carcome. Mi pulso se aceleró. El aire espeso. ¿Qué secreto? Pregunté. Fingiendo ignorancia. Aunque lo sabía como mi propio reflejo. Ella suspiró. Besando la cruz. Algo con un hombre. Otro hombre. La palabra colgó en el aire. Pesada como plomo. Me miró. Ojos penetrantes. ¿Sabes algo? ¿Rubén? ¿Por qué él te evita como a la peste? Mentí. Claro. Trabajo. Mamá. Nada más. Pero su mirada me desolló. Como si viera el pecado en mi alma. Dios perdona. Hijo. Pero el silencio mata. Sus palabras me persiguieron al salir. El rosario tintineando como una sentencia. En el taller. La presión creció. El jefe me pilló distraído. Una soldadura defectuosa que casi causa un accidente. Despierta. Coño. Bramó. Y yo asentí. Mordiendo la rabia. Javier me arrinconó en el descanso. Su cuerpo cerca. Aliento a menta. Ven conmigo esta noche. Al bar de la movida. Olvida lo que sea. Acepté. Desesperado por ahogar el vacío. En el bar. Luces estroboscópicas. Cuerpos sudados bailando reggaetón. Bebimos. Bailamos. Sus manos en mi cintura. Terminamos en su piso. Un cuchitril en el calvario. Su boca explorando mi piel. Fue mecánico. Vacío, gemidos fingidos. Un clímax que dejó solo náuseas. Desperté solo. Su nota en la mesita, llámame. La arrugué. Vistiéndome a toda prisa. En la calle. Vigo despertaba gris. La lluvia fina calando mi chaqueta. Caminé sin rumbo. Hasta el muelle de Trasanchuda. Donde los barcos crujían contra los Nouris. Me apoyé en la barandilla. El mar agitado reflejando mi caos. ¿Cuánto más? El deseo por Tomás no era solo físico, era un ancla. Arrastrándome al fondo. Esa tarde. Un mensaje, necesito verte. Parque de Castrelos. 8 de la tarde. De él. El corazón me saltó. Fui. El parque envuelto en niebla otoñal. Hojas caídas crujiendo bajo mis pies.
Lo encontré en un banco junto al estanque. Encorvado. Un cigarrillo consumiéndose entre dedos. Rubén. Dijo al verme. Levantándose. No abrazo. No toque. Solo distancia. Hablamos en susurros. El viento robando palabras. De Laura, se había ido. Papeles de divorcio en marcha. De los niños, me miran como si fuera un monstruo. De nosotros, aquel beso. Fue el fin. Intenté argumentar. La voz quebrada. No fue un error. Tomás. Fue verdad. Él negó. Fumando furioso. Verdad que nos mata. Madre lo sabría. El pueblo. Somos de Vigo. Rubén. Aquí no hay espacio para esto. Sus palabras dolían. Lógicas y crueles. Vigo. Con su catolicismo arraigado. Sus fiestas donde los hombres se abrazan pero nunca se besan. Recordé historias, tíos que se suicidaron por la plaga. Primos exiliados a Madrid por rarezas. Podemos irnos. Propuse. Obad. A Barcelona. A donde sea. Juntos. El río. Amargo. ¿Con qué? ¿Con mis manos de mecánico? ¿Y los niños? No soy valiente como tú. La acusación me pinchó. ¿Valiente? Yo. Que había vivido en sombras. Tocando extraños para olvidar al único que quería. No es valentía. Repliqué. Es supervivencia. Se levantó. Apagando el cigarrillo en el banco. Sobrevive sin mí. Rubén. Por favor. ¿Se fue? Su silueta disolviéndose en la niebla. Dejándome solo con el estanque reflejando mi rostro roto. Esa noche. Toqué fondo. En el piso. Saqué las fotos, no solo de Javier, sino de Tomás robadas de su Facebook. Impresas en secreto. Las quemé en el fregadero. El humo negro llenando la cocina. Las llamas devorando su sonrisa. Lloré hasta secarme. El cuerpo convulso. El alma en jirones. Pensé en la sierra. En cómo nos habíamos perdido físicamente para encontrarnos en el abismo emocional. Ahora. El verdadero extravío era este, separados por vergüenza. Unidos por sangre maldita. Los meses siguientes fueron densa acumulada. Evité bares. Apps. Todo. Me hundí en el trabajo. Turnos nocturnos soldando acero hasta que las manos sangraban. Madre empeoraba. Su artritis un castigo divino, la visitaba. Sirviéndole sopa. Escuchando sus rezos por almas perdidas. Sabía que rezaba por nosotros. Tomás desapareció en su rutina, nuevo trabajo en el astillero de Moaña. Mudanza a un piso pequeño. Mensajes esporádicos, los niños preguntan por ti. Respondía seco. El dolor una costra que se rompía al leer su nombre. Una noche de diciembre. Viento del norte azotando Vigo. Llamé a Javier. No por deseo, sino por compañía. Cenamos pulpo en Overbés. Su charla ligera ahogando mi silencio. Estás obsesionado. Dijo de pronto. Clavándome la vista. ¿Con quién? ¿Un casado?
¿Un imposible? Mentí. Pero sus ojos vieron. Déjalo ir. Rubén. O te arrastrará. Sus palabras fueron semilla. Esa semana, busqué terapia, un centro LGTB en Santiago. Viaje en bus bajo la lluvia. El terapeuta. Un hombre mayor con acento ourensano. Escuchó sin juzgar. El amor fraternal torcido es común en familias cerradas. Dijo. Pero tú no eres el villano. Lloré allí. Liberando pus, el beso. El rechazo. La culpa. Progreso lento, reuniones semanales. Libros sobre identidad. Caminatas solo por la sierra para exorcizar fantasmas. En una cima. Grité su nombre al viento. Soltando el lazo invisible. Pero el destino intervino. Navidad. Cena familiar en casa de madre. Él llegó tarde. Con regalos envueltos. Los niños correteando. Nos miramos. Un segundo eterno, su rostro más delgado. Ojos hundidos. Cenamos. Charlas forzadas sobre el celta. El turrón dulce en la boca como ceniza. Después. En la cocina. Lavando platos. Sus manos rozaron las mías bajo el agua jabonosa. Temblé. El deseo resurgiendo como marea. Rubén. Susurró. Voz ronca. No puedo más. Lo besé allí. Contra el fregadero. Desesperado. Sus labios respondiendo antes de apartarse. No. Siseó. Pero su cuerpo traicionaba, erección presionando contra mí. Madre entró entonces. Carraspeando. Nos separamos. Culpables. El agua goteando. Vayan a rezar. Dijo ella. Sin ver. Pero sabiendo. Esa noche. En mi piso. Recibí su mensaje, ven. Ahora. Fui. El corazón en llamas. Su piso en Teis. Luces bajas. Olor a whisky. Nos amamos en la oscuridad. Cuerpos enredados. Gemidos ahogados en almohadas. Fue salvaje. Catártico, uñas en espaldas. Bocas devorando piel. Susurró mi nombre como plegaria. Y yo el suyo como absolución. Pero al amanecer. La culpa regresó. Esto nos destruirá. Dijo. Cubriéndose la cara. Laura lo sabe. Quiere custodia total. El turning point no era el beso en la sierra. Era esto. El acto consumado. El pecado hecho carne. Salí al alba. Vigo despertando. El secreto ahora un tumor compartido. Sabía que el clímax se acercaba. No en pasión, sino en confrontación. El amanecer en Teis me encontró huyendo. Las calles empedradas resbaladizas por la escarcha invernal. El aliento formando nubes blancas como fantasmas de nuestras noches. El cuerpo aún ardía por él, marcas en el cuello. Sabor en la piel. Pero la mente era un torbellino de pánico. Habíamos cruzado la línea. No solo en deseo, sino en traición, a Laura. A los niños. A la familia que nos unía y nos ahogaba. Vigo. Con su moral de puerto.
Nos juzgaría sin piedad si salía a la luz. Trabajé esa mañana en piloto automático. El taller un infierno de chispas y metal caliente. Javier me miró raro, notando las sombras bajo mis ojos. Pareces poseído. ¿Bromeó? Pero su tono era preocupado. No respondí, mi cabeza estaba en Teis. En la cama deshecha. En sus gemidos que ahora resonaban como acusaciones. Madre llamó al mediodía. Voz temblorosa al otro lado. Rubén. Ven esta tarde. Es urgente. El nudo en mi estómago se apretó. Fui. El bus traqueteando por la POU 551. Lluvia salpicando las ventanas. Su piso en la colla parecía más pequeño. Las paredes amarillentas testigos de generaciones de silencios. Me recibió en la puerta. Rostro ceniciento. El rosario colgando como un verdugo. Siéntate. Ordenó. Señalando el sofá. Obedecí. El aire cargado de olor a alcanfor y miedo. Tu hermano vino anoche. Llorando como un niño. Mi pulso se disparó. ¿Qué dijo? Ella se sentó frente. Manos entrelazadas. Todo. Sobre ti. Sobre. Lo que son. La palabra son cayó como un rayo. Iluminando el abismo. No sorpresa en su voz. Solo dolor antiguo. Lo supe desde que erais pequeños. Las miradas. Los toques. Pero Dios me dio fuerza para callar. Lloró entonces. Lágrimas silenciosas surcando arrugas. Me arrodillé. Tomando sus manos frías. Mamá. No es pecado. Es amor. Ella negó. Besando la cruz. Amor torcido por el diablo. Pero sois mis hijos. ¿Y ahora? El mundo os romperá. Sus palabras me destrozaron. No ira. No rechazo. Aceptación resignada. Esa fe gallega que dobla pero no quiebra. Ayúdalo. Suplicó. Antes de que se pierda. Salí aturdido. El cielo plomizo reflejando mi alma. Fui directo a Teis. El corazón un bombo. Tomás abrió la puerta. Ojos rojos. Camisa arrugada. Madre lo sabe. Dije. Entrando sin invitación. Él se derrumbó en una silla. Cabeza en manos. Se lo conté. No aguanto más la podredumbre. Hablamos horas. El piso un confesionario improvisado. De la infancia, juegos en el monte que ahora veíamos cargados de presagios. De la sierra, el beso como detonante. De anoche, placer culpable que nos ataba más. Laura amenaza con contarlo todo. Confesó. Al cura. Al pueblo. Quiere venganza. El miedo nos unió entonces. No deseo. Planeamos, hablar con ella. Terapia familiar. Quizás huir a una ciudad grande donde los secretos se diluyen. Pero debajo. La tía, la verdad, no podíamos huir de nosotros. Esa noche. Laura llegó. Golpeó la puerta como un trueno. Ojos llameantes. Lluvia pegada al abrigo. Putos maricones. Escupió al entrar.
Voz quebrada por sollozos. Los niños estaban con su madre. Gracias a Dios. Nos miró. A los dos. Como si fuéramos ladrones. 6 años. Tomás. 6 años mintiendo. ¿Por él? Tu hermano. Él se levantó. Pálido. Lo siento. Laure. No elegí esto. Ella rió. ¿Histérica? Nadie elige ser traicionado. Pero follarte con tu sangre. Eso es asqueroso. Sus palabras nos cortaron. Pero yo hablé. Voz firme por primera vez. No es asco. Es amor. Y duele más que tu odio. La confrontación escaló, platos rotos. Gritos que atrajeron vecinos. Ella lloró. Acusándonos de destruir la familia. De condenar a los niños a la vergüenza. Tomás suplicó perdón. Pero ella negó. Quiero el divorcio. Y que el mundo sepa que sois. Salió azotando la puerta. El eco resonando como un portazo final. Tomás se derrumbó. Sollozando en el suelo. Lo abracé. Su cuerpo convulso contra el mío. Se acabó. Murmuró. Nos han descubierto. Pero el clímax no era su llanto. Era la decisión que brotó en mí. Como un río desbordado. No. Tomás. Empieza ahora. Lo levanté. Obligándolo a mirarme. No más silencio. No más huida. Si nos quieren romper. Que lo intenten. Pero juntos. Hablamos hasta el alba. Planeando el futuro, mudarnos a un piso compartido en Vigo. Lejos de ojos juzgadores. Terapia. Orgullo gay en las manifestaciones del 28J. Te amo. Le dije. Besándolo suave. No con hambre. Sino con promesa. Él respondió. Lágrimas saladas en los labios. ¿Y yo a ti? ¿Hermanos o no? El mundo no se rindió fácil. Rumores corrieron por el puerto, los hermanos de la colla. Maricones. Madre rezaba más. Pero nos visitaba. Trayendo empanada como tregua. Los niños. Confusos. Nos preguntaban por tía Laura. Tomás les explicaba con cuentos. Papá ama a alguien especial. Yo encontré fuerza en grupos, reuniones en el centro LGTB. Caras como la mía. Historias de rechazo y renacimiento. Javier se alejó. Herido pero comprensivo. Me alegro por ti. Dijo en un último café. Pero el clímax verdadero llegó en Pascua. La procesión de la Semana Santa llenando Vigo de túnicas y cirios. Tomás y yo caminamos por la rúa. Manos entrelazadas. No escondidas. Miradas quemaban, del cura. De antiguos amigos. De madre viéndonos desde la ventana. Un tipo gritó degenerados. Pero seguimos. El pulso sincronizado. En casa. Solos. Nos amamos sin culpa. Cuerpos iluminados por velas. Susurró gracias en mi oído. Y supe, habíamos roto el silencio. El turning point no era la sierra. Era esto, reclamar nuestro amor. Pagar el precio de las miradas.
Pero ganar la libertad. Los meses post-clímax fueron una danza precaria en el filo de la aceptación. Vigo transformándose de cárcel en escenario de nuestra redención tentativa. Mudarnos juntos a un piso en el casco bello fue un acto de desafío, ventanas con vistas al mar. Paredes blancas que pintamos de azul atlántico. Un espacio nuestro por fin. Tomás dejó el astillero por un taller freelance. Manos manchadas de grasa pero alma más ligera. Yo seguí soldando. Pero ahora con orgullo. Un pin de la bandera arcoíris en la chaqueta que ahuyentaba chismes pero atraía aliados inesperados. Madre se convirtió en nuestra aliada silenciosa. Venía los domingos. Con croquetas caseras y el rosario guardado en el bolso. Dios ama a todos. Decía. Sirviéndonos vino. Sus ojos suavizados por el tiempo. No entendía del todo. Pero amaba lo suficiente para intentarlo. Los niños. Pequeños huracanes de 4 y 6 años. Nos visitaban quincenales, tíos Rubén y Tomás. Gritaban. Trepando muebles. Inocentes al veneno del mundo. Tomás les leía cuentos de príncipes que se besan. Plantando semillas de normalidad. Laura. El precio pagado. Se endureció en la distancia. Divorcio amargo. Custodia compartida ganada en juicios donde abogados escudriñaban nuestras perversiones. Ella nos odiaba. Pero el odio se diluía en fatiga, mensajes esporádicos sobre horarios. Un feliz cumpleaños seco para los niños. En una entrega. Me miró largo. Al menos sois honestos ahora. Murmuró. ¿Y se fue? Dejando un vacío que no era rencor, sino resignación. El pueblo murmuraba. Claro. En el bar de Overbés. Antiguas amistades se apartaban. Susurros como olas rompiendo, esos dos. ¡Qué vergüenza! Pero otros emergían, un compañero del taller. Gay reprimido. Que compartía cervezas y consejos. Manifestaciones en la Plaza do Rei se volvieron ritual, pancartas contra la homofobia. Cuerpos entrelazados en el orgullo de junio. El Atlántico rugiendo aprobación. Nuestra intimidad floreció en lo cotidiano, mañanas con café en la cama. Su cabeza en mi pecho, noches cocinando caldeirada. Riendo sobre errores pasados. El sexo ya no era desesperación, sino celebración, cuerpos explorados a la luz del día. Risas entre gemidos. Eres mi hogar. Me decía. Trazando mapas en mi espalda. Y yo creía. Por fin. Pero la curación no era lineal. Pesadillas me asaltaban, la sierra. Su rechazo. Madre llorando. Despertaba sudado. Tomás abrazándome hasta el alba. Él tenía sus demonios, culpas por los niños. Miedos a envejecer marginados. ¿Y si nos arrepentimos? Preguntaba en noches oscuras. No. Respondía yo. Besando sus dudas. Esto es libertad. Un año después. En la Sierra de Galiñeiro. Volvimos. No por castigo. Sino cierre. Caminamos el mismo sendero. Mochilas ligeras. Manos unidas. En el claro del beso. Paramos. El mar extendiéndose infinito. Aquí empezó. Dijo él. Voz suave. Y aquí renace. Nos besamos bajo el sol. No con hambre. Sino con paz. Abajo,
Vigo brillaba. Nuestra ciudad ahora aliada. Madre nos esperaba con cena, los niños. Con dibujos de dos tíos felices. La vida no era victoria grandiosa. Era esto, un paseo por la ría al atardecer. Su mano en la mía. El viento susurrando promesas. O una cerveza en el puerto. Ignorando miradas. Riendo de chistes viejos. ¿Valió el precio? El silencio roto. El amor expuesto. Sí. Porque en el final no hay héroes ni villanos. Solo hombres amándose contra el mundo. En la tierra gallega que nos vio nacer y quizás nos verá envejecer. Y si alguien pregunta, diré, en la sierra. Nos perdimos para encontrarnos. ¿Y eso? Queridos, es la verdadera confesión.